Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khairal huda huda Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Wa bisanadi al-muttasil ila al-imam as-Suyuti rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Al-bab ats-tsani fi fadilati la ilaha illallah. Yang sama-sama kita muliakan Al-Mukarram Al-Habib Faisal Al-Idrus dari Tabalong, serta para alim ulama, guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, hadirin hadirat jamaah Majlis Zikir Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Berkata Al-Imam As-Suyuti rahimahullah, Al-Babu Tsani, bab yang kedua dari kitab Lubabul Hadis, fi fadilati la ilaha illallah, tentang keutamaan mengucap la ilaha illallah. Dalam syarahnya Al-Imam An-Nawawi Al-Bantani menyebutkan, qala al-Fakihani inna mulazamata dzikriha, sesungguhnya melazimi menyebut kalimat la ilaha illallah inda dukhulil manzil, ketika masuk rumah, tamfil faqra, menolak atau mengusir atau menjauhkan kefakiran. Jadi kalau hendak rumah itu jauh daripada kefakiran, jauh daripada kemiskinan, setiap masuk rumah ucapkan la ilaha illallah. Tentu sesudah mengucap salam. Yang paling baik itu ketika kita hendak masuk rumah, bila ada orangnya beri ucapan salam, assalamualaikum. Bila ada orangnya masuk rumah, hanya beri salam kepada Rasulullah. Saya kira keberkahan Rasulullah itu ada dalam rumah kita dengan ucapan assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Lalu ucap la ilaha illallah. Yang paling harat lagi baca qul huwallah, baca ayat kursi. Kalau kita mengucap qul huwallahu ahad itu, kita membaca qul huwallahu ahad itu bukan lagi menarik, bukan lagi mengusir kemiskinan dari rumah kita, tapi tajlibul ghina, menarik kesugihan lagi. Tajlibul ghina, menarik kesugihan. Saya kira kesugihan itu datang wadah kita. Orang mau cari duit lawan kita. Kalau mengucap ayat kursi itu turithul ulfah, membuahkan ulfah, ketenangan, kedamaian, keharmonisan dalam rumah tangga. Jadi bila nang merasa rumah tangga itu nang kaya neraka, ada nang kaya ujar Nabi, baiti jannati, rumah tanggaku laksana surgaku. Itu Nabi, ucapan Nabi itu. Padahal Nabi itu jauh dari kemewahan secara zahirnya. Bahkan kadang-kadang ada 3 bulan, bahkan bisa 4 bulan ujar Sayyidah Aisyah, kada benyala api di dapur karena kada ada nang dimakan.
kadada nang dimasak tuh, kadada nang dimasak, kada benyala api di dapur rumah tangga kenabian itu nah, kada benyala api di dapur, kada benyala. Sahabat-sahabat banyak nang sugih-sugih. Abdurrahman bin Auf tuh sugih benar. Seandainya Rasulullah bepadah, jangankan harta, bahkan nyawa mereka serahkan untuk Rasulullah. Ketika perang-perang itu nyawa diserahkan mereka untuk Rasulullah, apalagi harta. Tapi disinilah kehebatan baginda Nabi dalam mendidik istri-istri beliau. Bini Nabi itu berkumpul cuma beda kamar. Jadi artinya kadada tak kisah sampai keluar-luar apa-apa nang terjadi dalam rumah tangga sidin. Bayangkan bini Nabi nang jumlahnya 9 itu kompak bertaan kada berkisah nang 4 bulan kada benyala api di dapur nito. Ini dari Sayyidah Aisyah, kisahnya ini sesudah Rasulullah wafat. Sesudah Rasulullah wafat hanya terbongkar kisahnya. Seandainya Rasulullah menghendaki Gunung Uhud nang panjangnya 6 kilo itu di Makkah tuh, nang di Madinah Gunung Uhud tuh, nang di Madinah tuh, ibu tawar jadi emas. Warawadat ful jibalu syummu min dhahabin an nafsihi fa araha ayyama syamami. Gunung haji bertawar jadi emas lawan baginda Nabi. Nabi kada hendak menerima itu. Bini-bini Nabi ditawari Nabi. Ya ayyuhan Nabi, qul li azwajika in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Dalam Al-Quran surah Ahzab, ujar Tuhan, wahai Nabi, wahai kekasihku Muhammad, katakan kepada istri-istrimu, bini-binimu itu berataan, sampaikan, ini ujarku ya Tuhan, in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha, jika kalian menghendaki kehidupan dunia, perhiasan dunia, kemewahan dunia, pata'alaina, ayo kemari ya Nabi, umatti'kunna, aku berikan itu. Napa hendak aku berikan kemewahan-kemewahan dunia itu, karena ini sudah Allah menyuruh. Hendak amas 1 kilo kah, 1 ton kah, amun gunung Uhud nang singgenanan tuh haji bertawar jadi emas. Seapa hendak harta dunia akan diberikan, tapi wa usarrihkunna sarahan jamila, aku akan melepaskan kalian, aku akan menceraikan kalian, aku akan memisahi kalian, akan sebagai lepas nang elok. Artinya dilepaskan. Nabi itu disarak oleh Nabi, dicerai oleh Nabi. Kalau ay kada tahan, ujar Nabi, nang 4 bulan kadada nang dimasak, sehingga nang dimakan selama 4 bulan itu hanya banyu putih lawan roti, dicacap ke banyu putih ini tuh. Maka roti Arab ini karas kala, karas benar roti bun Arab ini. Becacap ke banyu putih 4 bulan makan nang itu siang malam. Amun kadada nang dimakan apa, Rasulullah tuh bulik dari subuh di Masjid Nabawi itu sudah menduha, waktu duha jam 7 lewat lah, bulik ke rumah, adakah makanan? Kadada wahai Rasulullah. Puasa sidin, puasa sunnah. Karena dalam syariat lalu ada hukum bahwa puasa sunat itu boleh dikerjakan dengan niat sesudah subuh tuh boleh, asal kadada nang dimakan sebelumnya, sebelum gelincir matahari, sebelum zuhur tuh kita berniat puasa sunat boleh jam 10 kah, jam 11 kah, dengan syarat kita kadada nang dimakan sebelumnya.
Amun sudah jam 7 makan di warung, jam 10 hanyar berniat. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, indahnya keluarga Nabi itu, indahnya rumah tangga kenabian itu indahnya. Nah, jadi kesembilan bini Nabi itu Aisyah, Hafsah, Saudah, Sofiyah, Maimunah, Hindun, Zainab, Zuwairiyah, itu semuaan memilih baginda Nabi. Kada hendak berpisah lawan Nabi. Walaupun secara duniawi mereka berada dalam kesusahan, tapi hidup bersama Nabi lebih indah di dalam perasaan mereka daripada hidup dalam surga sekalipun. Walaupun mereka hidup dalam surga tapi pisah Nabi, kada nyaman juga. Memandang wajah Nabi aja lebih lezat daripada segala-galanya sudah. Baiti jannati, rumah tanggaku seperti surga bagiku. Nabi ada memberikan resep bila hendak dalam rumah tangga itu ada ulfah, ada keharmonisan, ada ketenangan, ada kedamaian. Setiap masuk rumah bacalah ayat kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ada zikirnya di situ. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Jadi inna mulazamata dzikriha inda dukhulil manzil tamfil faqra. Sesungguhnya melazimi menyebut kalimat la ilaha illallah ketika masuk rumah itu akan menolak kefakiran. Satu fadilat la ilaha illallah. Waqad warada, sungguh mendatang riwayat, anna man qala, bahwasanya orang yang mengucap la ilaha illallah wa maddaha, dan dia panjangkan itu kalimat la ilaha illallah. Mana-mana ada huruf-huruf nang kawa dipanjangkan secara tajwid, kita panjangkan. La bertemu dengan alif, nah itu kau panjangkan sampai 6 harakat. 3 alif 6 harakat. La ilaha illallah. Oh, pulang Allah tuh 6 harakat. Jadi artinya nang dipanjang itu nang secara hukum tajwid memang bisa dipanjangkan. Jangan sembarang panjangkan. Asal jadi merasa dipanjangkan je lalu la ilaha, mau nih tak. Salah panjangnya itu. Barang siapa mengucap la ilaha illallah wa maddaha, dan dia panjangkan itu kalimat la ilaha illallah, maka ujar Nabi, kalimat la ilaha illallah itu haddamat, meruntuhkan, merubuhkan, lahu bagi dia arba'ata alafi dzambin minal kabair, 4.000 dosa daripada dosa-dosa besar. Haddamat lahu, meruntuhkan itu kalimat la ilaha illallah bagi dia 4.000 dosa minal kabair, daripada dosa-dosa besar. Luar biasa anugerah Allah lawan umat Rasulullah. Luar biasa kasih sayang Allah lawan umat Rasulullah. Hanya dengan satu kalimat la ilaha illallah kita ucapkan 4.000 dosa besar Allah runtuhkan. Qalu, berkata para sahabat, ya Rasulullah, fa illam yakun lahu syai'un minal kabair, maka jika tidak didapat baginya sesuatu daripada dosa besar, amun kadada dosa ganal bang,
Orang ni pa amal, pa ibadat, manguya orang kada, memandir orang kada, memperdulikan orang, artinya nang apakah orangnya kada umpatan. Ini fokus ke dirinya aja. Jadi artinya secara zahirnya ini dosa-dosa lawan Allah, dosa-dosa nang berhubungan lawan Allah kadada, dosa-dosa nang berhubungan lawan makhluk pun kadada. Artinya nya kadada dosa besar nih kadada. Lalu nya mengata la ilaha illallah nita. Kayak apa wahai Rasulullah? Qala, bersabda Nabi, yughfaru li ahlihi wa li jiranihi, diampuni bagi keluarganya, diampuni bagi bininya, anaknya, kuitannya, dangsa anaknya, wali jiranihi, masih anu aja nih, masih cukup aja lagi nang lain, tambahan lagi wali jiranihi, dan bagi tetangganya. Jadi untung orang yang bertetangga dengan ahli zikir, untung orang yang bertetangga dan ahli zikir, karena bila mereka berzikir diampuni Tuhan dosanya. Oh ini kada bidusaan sudah diampuni, keluarganya, bininya, anaknya, melalar aja tuh ke tetangga. Rawahul Bukhari, hadis riwayat Imam Bukhari. Qala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man qala kulla yaumin, barang siapa mengata setiap hari, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mi'ata marratin, 100 kali, jaa yaumal qiyamati wa wajhuhu kal qamari lailatal badri. Barang siapa mengata la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 100 kali sehari, 100 kali saben hari, jaa yaumal qiyamati, dia akan datang pada hari kiamat, wa wajhuhu, wajah itu orang, kal qamari lailatal badri, seperti bulan di malam purnama. Nya hari kiamat itu muha kita tuh kadang kayak kita nih pun lagi di halau hari kiamat tuh ada nang kayak babi, tergantung sifat di dunia. Ada nang kayak warik, tergantung sifat. Ada nang kayak anjing. Jadi sifat-sifat kebinatangan kita nang lebih menonjol nih tuh kayaknya dasar berbentuk hari kiamat tuh kita nih. Dan itu jelas bila sudah kada bentuk manusia lagi, itu jelas ke neraka. Untuk menghilangkan sifat hewaniyah nih tuh, saya kira dikembalikan ke bentuk semula. Itu prosesnya dalam neraka itu. Ada juga orang nang ketika dihalau hari kiamat muhanya tuh nang kaya bintang, ada nang kaya bulan. Kayak apa bulan tuh? Bulan purnama, tarang benar kalau bercahaya benar tuh. Napa amalannya? Nah amalannya amalakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lebih bagus lagi dibuati salawat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ini adalah zikirnya Al-Imam Faqih Muqaddam. Al-Faqih Muqaddam sidin berzikir kepada Allah dengan ucapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
saban hari 100.000 kali. Kalau ini 100 kali aja. Kalau faqih muqaddam la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setiap harinya 100.000 kali. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu faqih muqaddam 100.000. Kalau kita kadakawa 100.000 kayak faqih muqaddam saban hari, paling tidak kita membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 120.000 seumur hidup ada. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 120.000 seumur hidup. Sakira apa? Sakira kaina hendak meninggal, Rasulullah datang menjemput kita. Rasulullah datang mengambil kita. Maka bila Rasulullah nang datang, sakitnya kematian tuh kadada lagi, sedihnya berpisah lawan dunia nih kadada lagi. Mun orang tuh di hatinya cinta lawan dunia, makin lapah matinya, makin sakit matinya. Kayak orang tuh lah banyak benar duit di rumah miliaran, hendak meninggalkan ke Banjar aja sih ngalihan, pasan kiri kanan dulu, kuncinya aja 7-10 kah, mun kawah pasan kiri kanan pulang. Itu hanya meninggalkan satu mat, gelisah. Kayak apa duitku nang puluhan miliar di rumah nih tak, kayak apa motorku, kayak apa sepeda motorku, kayak apa hartaku, gelisah. Itu nang meninggalkan ke Banjar, apalagi ke Jawa, apalagi umrah, awak aja di Makkah, hati maka mikirkan harta nang ada di benua sini. Apalagi orang hendak mati, kayak apa hartaku, kayak apa duitku, kayak apa motorku. Nah itu orang nang maulah mati itu sakit, cinta lawan dunia nih nah. Tapi kalau orang sebelum mati ditampayakan Tuhan sesuatu yang lebih indah daripada dunia, lebih indah dari apa nang cagaran ditinggalkannya, kada ada sakit hati lagi. Kita misalnya di Paringin ini bisi rumah kayu, jepuk ke pulang, hatapnya banyak bucur, lantainya banyak bungkas. Lalu ada orang menyuruh pindah ke Banjar. Di Banjar itu rumah beton permanen, disiapkan orang sepeda motor, disiapkan orang motor kemana-mana, dan rumah itu diberiakan orang pulang atas hak nama kita. Karena duit pulang dapat sekian bulan gaji, ayo hakun bagana di Banjar kah, hakun bagana di Paringin kah? Di Paringin ini rumah menyiwa, rumah kayu hapulang, jepuk hapulang. Disuruh pindah ke Banjar, diberiakan orang pulang, duit dapat, motor ada, sepeda motor banyak. Mana hakunnya? Sedih lah kira-kira meninggalkan nang di Paringin nih untuk pindah ke Banjar tuh sedih lah. Sakit hati lah cegeran. Nah sama orang-orang nang hendak mati nih, tampayakan Tuhan surga, tampayakan Tuhan surga, kada ingat lagi di dunia nih, kada ingat lagi harta di dunia nih, kada ingat lagi.
Karena ujar Nabi, la maudhi'una li ahadikum bil jannah khairun minad dunya wa ma fiha. Tempat sandal kalian di surga itu lebih baik daripada dunia dan isinya. Tempat sandal aja, apalagi yang lain-lain. Itu hanya surga, apalagi dilihatakan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hendak mati nih Rasulullah, diizinakan Tuhan mendatangi kita. Mata ini melihat keindahan Rasulullah, mata ini melihat keelokan Rasulullah, mata ini melihat kebungasan Rasulullah, yang dari Rasulullah lah semua alam semesta Allah ciptakan. Surga dari Rasulullah juga. Melihat Rasulullah itu lebih indah, lebih lezat daripada surga dan isinya. Ujar Habib Ali Al-Habsyi ketika ditanya, adakah kenikmatan yang melebihi surga yang ada di dunia ini? Ujar Habib Ali, ada, yaitu melihat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam secara yaqdzah, secara bangun. Nah, jadi amun kita hendak mati, Rasulullah nang datang mengambil, Rasulullah nang datang menjemput. Kada ada sakit lagi mati itu, kada ada sakit lagi ketika roh dicabut daripada jasad ini, kada sadih lagi meninggalkan harta nang di dunia nang ini, kada sadih lagi. Rasulullah nang datang mengambil, Rasulullah nang datang menjemput. Dan itu ada amalannya bagi nang hendak bubujuran. Nya ada aja orang hendak tapi kada bubujuran. Mun orang tuh hendak bubujuran manggawi jagaran la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam 120.000 seumur hidup. Jadi baca itu saben hari 1000 misalnya, berarti bila 120 hari pasti sudah biar. Nah itu tabungan kita nih tuh, simpanan kita, bekal kita dalam menyambut kematian nih. Karena nang orang-orang pintar itu adalah orang nang al-kayyisu mandana nafsah wa amila lima ba'dal maut. Orang pintar itu orang nang mahitu-hitung dirinya, dan dia beramal tuh untuk menyambut kematian dan menghadapi keadaan-keadaan sesudah kematian itu. Al-Quran mengatakan, ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Hai orang-orang beriman, takwalah kalian kepada Allah, wal tanzur nafsun, hendaklah memikirkan setiap jiwa, ma qaddamat lighad, apa yang dia dahulukan, apa yang dia siapkan untuk bekal, lighadin, bagi besok ketika kematian datang. Ketika kematian itu datang nih, kita siap kada? Bila mati nih datang, siap kada? Kita masih persiapkan itu. Sagan kita mati nih, seandainya kematian hari ini datang, karena Azrail itu kada diundang kedatangannya. Kita harus duduk sini, datang Azrail, cabutnya nyawa. Orang yang di luar ini menyangka mati serangan jantung aja tak kajut-kajut datangi Israel. Itu siap kada kita? Apa-apa nang kita gawi di dunia nang ini nih, siap kada kita mempertanggungjawabkan di akhirat? Kena kita nang kaya ini, amun ditakuni orang enak di akhirat, kita siap akan berdahulu jawabannya deh. Bila orang kau berpikir nang kaya itu, selamat di akhirat.
Aku menggawin ini nah. Ini pasti kayaknya ditakuni orang hari kiamat. Siap kada jawabannya sudah? Siap kada? Jadi kita aja lagi nih. Ketika berusaha hendak culas, siap kada jawabannya karena hari kiamat takuni orang. Kenapa ikam menculasi umat Rasulullah? Kenapa ikam mendustai umat Rasulullah? Adalah jawabannya nita. Dan di situ ada denang pembela-pembela, pengacara-pengacara yang membela kita kada ada situ. Kau haji berdusta, ada kau berdusta nang bepandir napa tangan, betis nang bepandir. Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Hari kiamat itu napa nakhtimu ala afwahihim, kami kunci mulut mereka. Hari kiamat itu muntung dikunci Tuhan, kada kau berdusta lagi, kada kau balasan lagi ini. Wa tukallimuna aydihim, nang bepandir itu tangan. Nah, ini tangan jadi saksi lawan kita nih. Aku mencuntan duit si Ano, aku mengurangi takaran timbangan si Ano. Wa tashhadu arjuluhum, jadi saksi juga betis nih. Siapakan ini siapakan? Napa nang kita gawe? Siapakan jawabannya kena di hari kiamat. Dan itu pasti. Amun kita nih hadir di majelis, nyaman jawabannya. Ini nyaman. Tangan jadi saksi, kita mengatik tasbih. Betis jadi saksi, kita melangkah ke majelis. Tanang kita. Jadi amun kita siap mulai hidup wajah ini nah, kita siap seandainya kematian itu datang lawan kita, kita siapakan sudah. Apa-apa nang kita gawi di dunia nang ini itu pasti kaina akan ditanya, pasti akan ditakuni orang. Jadi tinggal kita hal lagi kayak apa menghadapinya itu. Tsumma latus'alunna yauma idzin anin na'im. Kita akan ditanya kena hari kiamat tentang nikmat-nikmat berataan. Nikmat mata kemana diarahkan mata nang ini? Katuju maitihi nang haram kah? Katuju memandang nang haram kah? Kada mata ini katuju memandang ke Al-Quran. Mata ketujuh memandang ke buku wirid, mata ketujuh memandang ke wajah para habaib, wajah para ulama. Nyaman jawabannya bila nang kaya itu. Tapi amun mata ini ketujuh maitihi nang haram, maitihi nang haram, kayak apa kena hari kiamat kita nang ini? Kaulah berdusta, ada kawa. Talinga, mun katuju bedangar bacaan Quran, katuju mendengar ceramah paguruan. Nyaman kena jawabannya hari kiamat. Tapi mun talinga katuju mendengar musik rock misalnya. Katuju mendengar artinya gosip, katuju mendengar gibah, kayak apa kena hari kiamat tanggung jawabnya nih, kayak apa? Panca indera kita nang ini titipan Tuhan, injaman dari Tuhan. Ibarat kita diinjami orang, kaina orang
orang tentu menghendaki bila kita membulikakan injaman orang nito baik tatap yalah kita dinjami orang sepeda motor minjam kalau ngarannya jaga injaman orang nito, ini barang orang pang, injaman dari orang pang, jaga sampai membulikakan tuh dalam keadaan baik. Tentu orang tuh akan bahagia, gembira, bahkan bisa dianugerahinya kita beriakannya. Peribahasanya tuh, oh bagusnya lah ikam merawat sepeda motor kok, baiknya ikam menggaduhakan ampun kok. Pakai lagi ikam hendak pulang. Tapi amun kita diinjami orang sepeda motor misalnya, kita ranjahakan ke pohon, kita ranjahakan ke mana-mana, akhirnya apa? Begitu dibulikakan salibur orang hilang, ban orang hilang, kada amuk lah nang mainjamin itu. Nah, anggota tubuh kita ini injaman Tuhan, injaman dari Tuhan, harus kita jaga. Amun kita rusak dengan maksiat kepada Tuhan, kayak apa kayaknya kita menghadap Tuhan? Kayak apa kita menghadap Tuhan? Mata sagad maksiat lawan Tuhan belihat nang haram, talinga badadengar nang haram, muntung besesambat nang haram, menguyak orang, menyambati orang, batis katuju melangkah ke nang haram, tangan katuju ambil nang haram. Kayak apa tanggung jawab kita karena di sisi Tuhan gini nih? Satu nang kita pikirkan nih. Tapi amun muntung kita katuju misalnya berzikir, nyaman tanggung jawabnya. Katuju berzikir, katuju bersalawat, nyaman benar tanggung jawabnya, nyaman benar. Anggota tubuh kita nih sudah dijanji Tuhan cagaran dapat nikmat. Batis cagaran kawa bejajalan di surga. Tangan nyaman cagaran mengambil buah-buahan surga. Apalagi muntung cagaran nyaman bepandiran karena dan para nabi-nabi na ada di surga. Talinga cagaran mendengar suara para nabi yang ada di surga ketika membaca kitab suci mereka. Mata dijanji Tuhan sudah cagaran melihat wajah para nabi, termasuk melihat Rasulullah. Bahkan dijanji Tuhan karena anggota tubuh kita berataan ini melihat zat Allah subhanahu wa ta'ala. Itu adalah puncak segala kenikmatan. Napa habar amun nih sudah dijanji Tuhan cagaran dapat nikmat nih, ternyata kita kada menjaga apa nang diamanahkan orang ke kita. Ini satu contoh, ada seseorang pemuda dijanji raja, ujar raja, ikam pemuda ai kujanji kawin lawan putriku. Ikam cagaran ku kawinakan bila ikam lulus sakulah, ku kawinakan lawan putri kandungku. Artinya nih jadi cagaran jadi minantu raja. Cagaran dapat anugerah, dapat putri raja, dapat anak raja. Bila lulus sakulah 3 tahun aja misalnya, atau 6 tahun sekolah di Bungin misalnya. Karena bila tamat sekolah pesantren ini kena dikawinakan lawan anak raja. Tentu si pemuda nang ini nang bersyukur atas janji itu, dia akan menjaga dirinya. Dia akan menjaga dirinya jangan sampai raja itu akan marah dan membatalkan janjinya kepada si orang tadi, si pemuda tadi. Itu orang yang bersyukur ngarannya.
Jadi selama sekolah itu menjaga diri daripada perkara-perkara nang cagar membuat raja tu marah dan membatalkan janji. Itu nang pemuda nang pintar, pemuda nang bersyukur. Tapi bila orang tu kada pintar, kada bersyukur, merasa anak raja aja hendak lawan diaku, raja aja katuju lawan diaku. Nah lalunya merasa hebat, merasa sombong, lalu sakahandak inya. Ada anak orang pacarinya, ada anak orang gandingnya, ada anak orang dirayunya. Kada sadar raja ini ada bisi mata-mata. Raja ini ada bisi mata-mata. Ujar si mata-mata anak buah raja itu, wahai paduka raja, nah itu pemuda nang pian katujue, pemuda nang pian janji kawin anak pian, inya banyak maanui bebinian-bebinian lain. Lalu akhirnya apa? Raja ini marah. Si raja ini marah karena kada menghargai kepercayaan raja dan kada menghargai, kada menjaga perasaan si anak raja. Akhirnya apa? Janji itu dibatalkan, kada jadi menantu raja. Malahan si pemuda itu bisa dapat hukuman karena menyakiti raja dan keluarganya. Nah sama ini anggota tubuh kita ini sudah dijanji Tuhan. Ya tadi sagan bati, sagan berjalan-jalan di surga, tangan sagan mengambil makanan-makanan surga. Ya Allah, bahkan mata ini dijanji melihat Rasulullah, melihat Allah. Tapi kita menyalahgunakan sewaktu di dunia ini nang hanya sebentar hidup di dunia nih. Kita salah gunakan nikmat-nikmat Tuhan ini. Nah Tuhan marah. Tuhan kada jadi memberi anugerah, malahan kita dihukum, kada jadi masuk surga. Jadi amun kita baik aja di dunia nih. Nah, kayak kita kau hadir di majelis zikir nih, syukur benar. Sementara banyak orang-orang di luar sana nang sibuk dengan dunianya, sibuk dengan usahanya, sibuk dengan perkara-perkara nang melalaikannya lawan Allah Ta'ala. Bahkan lebih fatal lagi di saat sebahagian orang Allah izinkan untuk berzikir, untuk bersalawat. Ada orang-orang yang bujur-bujur dihinakan Tuhan, di mana mereka saat ini sedang tenggelam dalam maksiat, sedang tenggelam dalam perbuatan dosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita bersyukur lawan Tuhan, kita bersyukur lawan Tuhan. Saat ini kita dikumpulkan dalam majelis zikir, majelis salawat, dan mudah-mudahan apa yang kita kerjakan pada siang hari ini diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita menjadi hamba yang dicintai Allah dan kita menjadi umat yang dirindukan oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah jadi sekali lagi ulun tekankan, mudah-mudahan kita kaum amalkan nih nang la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam 120.000 kali seumur hidup. Itu fadilatnya sakira hendak mati melihat Rasulullah dengan dua mata kepala, bukan dalam mimpi. Itu fadilatnya. Siapa nang hendak, mudahan kau mengamalkannya.